Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulime, kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Anak, ti Engkanto. Naidumduma nga agtutubo ni Caleb, iti lugar da ubing. Malaksid ngamin adaytoy kat napugot, at daan daytoy iti naidumduma a kinapigsa, nga awan ti makaartap. Ngem iti laksid dayta a kababalin na, nasingpet ken narabaw ti luana. Masansan, ano mapasakitan daytoy, ket agkamang iti kabakiran, nga adda iti asideg ti lugar da. Iti maysa nga aldaw, ket apay arabii ka manan asimmangpet, anak ko. Nanang, No jak agbidot, naggapu ka manan iti kabakiran. Husto akadi, anak ko. amumot nga ijay lang kabakiran ti pakailiwliwagak iti ladingit. Pindagunsun ko, nanang. Apay manan aya, anak ko. Anya manan tinapasamak. Kas iti sigod, nanang. Inuy-uyaw dak manan kapo iti kinangisit ko. Ibagbagada nga anak-nak kanuting kanto. Anak ko. Ayan nga minti, amak. Apay adi mo ibaga kanyak. Tapno amok ti isungbat ko no kasya pagsaludsudan da. Anak ko. Nahustuan kan iti tawan. Iso pa nagkunak. Rumbang la amaamuamon ti agpaiso. Anyang agpaiso, nanang. Husto ti ibagbagada. Pudno nga anak na ka ti engkanto. Anya? Engkanto ti amam. Nagayatak iti maysa nga engkanto. Mila, damag ka o plano ka nun ni Caleb tagaram kan ka. Ay, pakpakawan. Mabalin ka di, Roy. Uray rabak laang. Di mo irabrabak kanyak nga armanak dayjay nga anak ti engkanto. Uray siguro no da kami laangan adwa tinabat-bati dito'y lubong. Sa anak to nga gusto kan kwa na. Oho, ang mga nutil munum to amin dagita nga ibagbagam ita. Ay, jak ugali ti kasta. No anya ti imbagak, iso ti pudno, iso ti aramida. Sigurado ka? Wan, Roy. Amamunak man. Iso ano imbagak, ajak to pulos makisin ningad kin ni Caleb. Saan to apulos amapasamak dayta? Amok itan. Maawata kong ti amin. Isunot lagaya man nakaragrag sakak no agdak dito'y kabakiran. Siguro, iswakay kayat ko ti kadak dito'y. Tama nga no iti may sagundaway. Kat kilat ang makita kan amok dito'y ti amak. Saan ang mailimod kanya? Noan niya ti pampanunutam, anak ko. Sikat ti amak? Gaputa imbagan kan katiinam ti kinapudno. May papanit ti kinataon. Kaya rigan dayta a pinalubusan nagmatan ti inam nga agpakita kan ka. Wen, Caleb, siyak ti amam. Apay ang nagadayo ti lang atay ti tunggal maysa. Napugutak. Idin po ta si kakit saan? Gapu iti lunod ti engkantada a nagbalin a kaimnagaw ti inam itayat ko. Anya? Dayta tagpaiso, anak ko. Ngem adda pamuspusan, tapno magunod mo ti pudno, alangan. Anya ti aramidet? Jak mabalin niya bagakin ka. Nasken asika ti makaduktan. Tano ibagak no anya ti ramida. Awanton ti serbiti amin. Ket agtalinaidan. Akasta ti langam. Oray di mo ibaga kanya.
Amo kun noan niya ti makagapo. No apay anaraksak ka. Saan akon ama-amak ita, Alibeya. No idi, ket nailunod mo ti anak ko iti mortal nga inayat ko. Saan mon amadang rampay ita? Saan ka sigurado Indonesia? Laglagi pam anak kakapet pay laeng kanikalab ti lunod. Nga impataw ko kan kuana. Pudno, ngambamati ak ama pagkatilunod. Gaputa pinadakkel ni Dalen anasingpet ken naasit anak me. Isu asaan ako nyagdanag pay. Ket dinak mabalin alapdan amang tarabay iti anak ko, Alibeya. Anya jay kunam, anak ko. Natarti amak nanang. Nakitam ti amam. Uwin nanang, ije kabakiran. Nagpakita kanyak. Ket kinuna na agapuanan ti lunod ti engkantada ang nagayat metken kuana. No apay akastoy ti langak. Caleb, anak ko. Ngem sigun ken kuana. At dapay namnamatap no may kat ti lunod. Ket dayta ti duktalak. Tapno agparangan ti pudpud no alangak. At namadmadlaw ko, Mila. Anya day na, Roy? Kanayo na mapanijay kabakiran ni Caleb. Anya law na itararamidan na ijay. Ang mga nasarsarakan na dagiti pada na nga engkanto, ah. Ha? Di mat adda sao-sao nga anak ti engkanto ni Caleb. Iso nga rod akas jay ti langana, anakaro ti kinapugot na. Ngamin, anak ti engkanto. Anyamatan, nagado ang masabat ko. Ngam sikapay nga anak ti engkanto, tinaira na ang masabat ko. Mila? Mabalin ka diya. No maminsan, no maira na nga agsabat ta, kat lumiklik ka man mat, ha? Ha? Di mo ka di mapanunot. Ano adda sakit ti puso ti masabat mo, kat mabalin ang maatake ang makakita kan ka. Una yun, Mila. Anyan ti kasta nga ibagbagam. Agpay suman, iso adarasang man ti umadayo, tamaarya ka, kan maalyawak ang makakikita kan ka. Awanan Indonesia. Awanan tinamnama ang mapagkatilunod kan ni Caleb. Alibeya. Di nanto mapagkatilunod. Agdalinagad ti kasjay alangana. Sigurado ngamin ang maupay ni Caleb gapo kadagiti tao iti aglawlaw na. Sa anak amamati akasta, Alibeya. Agtalekak iti anak ko. Amok amadoktalan na ti pamuspusan. Tapno mapagkana tilunod. Talaga nagsakit dagiti imbaganan, anang. Maawatan ka, anak ko. Mabalik ka di. Isardeng munti agsangit. Amumot asaan asinsin ang tiluam. Tapasaray adarumor abalitok alwang tunggal agsangit ka. Pasensya ka, nanang. Di ka agdanag. Maudin da ito yung panagsangit ko. Nasaya at no kasta, anak ko. Tano panunutan anaimbag. Aglaplapusana nun ti kinabaknang nga adda kadata. Gapo kadagiti agruar abalitok aluam, tunggal agsangit ka. Isu na laeng ta saan ta amabalin nga aramaten. Tapno umaluan ti biyag ta, dagijay abalitok. Ha? Uwan nga agpaiso, nanang. Apay asaan ta amaramat dagiti abalitok. Saan kumot nga amo anak ko? Taidi pinadas ko nga inaramat. Nagbalin nga uging. An-anong ti kwarta, Mila? Kwa, kasapulak para itipan na ka-ospital ni nanang ko. Anya? Kuna ti doktor amatay ni nanang ko, no saan ama opera adagos. Iso ang kasapulak ti dakkel agatad, Roy. Anya jay kunam, Caleb? Aramatak ti sumagmamano abalitok. Tapno matulungak ni Mila, nanang. Anya, ngam anak ko, naibagakon kan ka. Idi inaramat ko dagiti balitok. Nagbalinda nga uging. Nanang? Numaulit ti kasdi anapasamak. Nakarkaron ton akagura na kanimila.
Mamatyak asa na mapasamak ti kastananang. Ngamin, saan mo't nga agpaay ka data ti pangaramatak iti balitok? Itulong ko iti sabali a tao. Saan? Saan ang mabalinda ito'y? Saan? Ure anya tar aramidem Alibeya. Mapagkantilunod iti anak ko. Agparangan ti pudno alangana. Indonesia. Iti ka anuman. Saan to nga agtalinaed ti dakes nga ramid? Kas iti inaramid mo iti anak ko. Saan ka pa'y anak kasigurado, Indonesia? Dakkel ti pamatik ang mapagkantilunod mo. Takas itinaamuan. Mangrugin nga itulong ni Caleb dagiti luana abalita. Kat iti saan nagbayag. Sigurado nga agparangan ti pudpudno alangana. Agyaman akan ka, Caleb. Nasaan agapukan ka? Amang ano na pukaw kundi na. Awan anyaman na Mila. Inaramid ko lang ti rumbang. Sa dino ka di tinangalaam itintulong mo kanya. Kat agpapada tayo laang mat iti kasasaan iti biyag. Mabalin ka di Mila. Saan mo kuman asaludsudan? Basta ti makunak. Nakasagana ka tumulong iti asino man kada kayo. Akalugaran mi kaninanang. Caleb, Ha? nagbaliw ti lang am. Nakatataer kan. Kan, saan kan anapugot? Ha? No kasta? Napagkan tilunod. Naggibusan tilunod asin agabak iti adu atawan. Nagbaliwan ti trato kanyak dagiti kalugaran tananang. Saan dakon nga uyawan? Kan ikuskuspil. Gaputa na pagkantilunod, anak ko. Kat namin pinsan matan anapunas iti panunot da, nga anak na katiing kanto. Nga isumot day tatipod no. Saan ka dinanang? Uwan, anak ko. Isu na laeng tanasken nga agtalinaed apalimod ti maipapan iti dayta. Saan ang mabalin ang maamuan ti asino man? Kat ti panagbaliw ti langam, iti sango ni Mila ti makagapo. No apay at ti pamati itandag iti kalugaran ta, kat nailunod kalaeng. Husto ka nanang. Ngam ti saan arumbeng amapek ka. Ket ti panang tulong ta kadagiti agkasapulan. Agtalinaed nga ipaayta ti tulong ta kadakwada. Nagbalin nga rod a pilantropo iti lugar da, dagiti agina a Caleb ken Dalen ubing. Ket uray asino pay ti umasideg kadakwada, awan ti pilpilyanda. Tulungan dalatta nga uray pay saanda nga amam mo. Gapo iti dayta. Namimpinsan anapunas iti panunot dagiti lumugar ani Caleb ket anak ti Engkanto. Bueno ubing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng.
asaan kayo nga agaapa wenno agririri. Agpipindasin siya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.